Joto no phoing kaham. Ang taoh wo keha video ba nang no sani mchu ou joto no. Karon khe chung onek zaga wo income khe naima zaga kroi ba khe naima zaga tong pho chung khe lamai ya, rung ya, si ya ongmo bai. Hing khe onekta company chung nuh ha ba khe ha, arpho chung success khe mai ya. Brekhe success khe mai ya, somoi kroi, rang poicha kroi, are ba ye chung success khe mai ya. Hing khe boro le bo keha pre-launch ongphai ha, chini ba ye betha lucky hing ye uaingsouh la ou ang. Joto uaingsouh la di, chini ba ye keha lucky souhphai mi se, chini ba ye Isor keha phai mi se hing ye uaingsouh la di. Karon khe chung tre company dei khe ye chung boro kosto khe nai nang ya. Brekhe kosto khe nang ya himba tre company yo le binary hing khe jepho yakgra bai yaksi mile ya hing khe chung mai ya. Hing khe boro le nung akhe ang khe nai pho nang ya, yakgra mile ya, yaksi kha ha kroi kha, yakgra kha ha kroi kha hing ye nung khaihbrung tongnai pho nang ya. Are ba ye ang betha lucky hing ye uaingsouh la ou, joto nang no lucky hing ye uaingsouh la di. Ang boro keha chung brekhe income khe mai sa khnari ano. Hing khe bo chini ong ha Spark Deal. Bo Spark Deal khe chini ro pre-launch ongphai ha, 2019 wo September mas wo no launch ong nai, January ni ching khe pura no chini India ni company no main office khe mtui yo hing khe bo main office khe bo Kolkata wo. Chung brekhe income khe lamai, chung Smart Deal, Snapdeal, ba Amazon, Flipkart, abo dei khe manoi order khe la hing ou. Order khe la hing khe chung kma mai mungha pho mai ya. Kma mai khali discount mungha mai ou. Hing khe boro khe chung bo Spark Deal wo chung manoi order khe la khe chung boro keha income khe lamai ou, je nung kma nang chung khe lamai nai boro wo. Hing khe plus no obo souhphai nai, plus discount pho mai nai, income pho nung boro mai nai. Nung keha salary boro khe kmang ba ye joto pho kakhouh nai, joto ni ba ye lucky hang uaingsouh la. Boro khe keha company yo waiha suh de khna ha nang. Company yo salary kormochari jara government ni kormochari khenai rao dei khe salary mai ou hing ye. Krungha company pho khna ya, kintu boro khe chung salary hisab wo mai thanng ou. Salary hisab wo thoi ya ha ni chung boro achouh thanng nai. Are ba ye ang betha lucky hing ye uaingsouh la ou. Bo Spark Deal wo khe chung khali kma khe nai nang, taoh wo khe chung keha partnership la rao nai brang bai. Partnership la rao naima khe chung kma khe nai nang, khali nung keha ID la nai nang nai, hing khe nung shopping point khe nai nang nai 2000 ni. 2000 shopping point khe nai khe nung sa ni manoi ma pai nai, 2000 no ma pai nai. Asuh ni pai khe nung keha brang bai partnership. Bai partnership hing khe nung keha salary nang. Nung keha boro thoi ha ni salary mai nai hing khe nini mai mchumo, nung mai ri mchumo, ba broi hapa, ba kla hapa, ba nijer bondhu bandhob, ba hanao, ba bhaiyong, keha suh le tong nai. Hing khe jang keha, jang keha da khe nung boro wo keha, jang keha, jang keha, jang keha da khe tma ong nai, nini allotment mai nai. Allotment khe sa ha, 400 khe ye 10 month mai nai, 10 mas. 400 taka khe ye 10 maser mai nai. Abo khe nung thanngmo, hingmo, gari bara, gura bara, ba hoito ba nung being bai kau salai ye, nung bo knoi brouh rujkar khe ye, mane rujkar, nung kauma salai ye bung no damo join khe rimo ni baoh panda wo nung abo 400 taka khe mai nai. Hing khe pair matching, boro nung damo ni jang keha, jang keha 10% khe maiphi nai, jang 200 taka, jang 200 taka khe uchih maiphi nai abo khe. Hing khe 4000 bai 400 taka hing khe 4400 mai thanng nai. Brang jang keha, jang keha khroh khe mile thanngmo ni, mane pair mile thanngmo ni, brang duijon mile thanngmo ni uchih 200 taka maiphi nai. 200 taka mai khe nung bsa maiphi ha hing khe 4600 taka chung mai ou. Akhe ye chung mai thanng nai. Hing khe je somoi yo keha company pho nung no ba asuh company gbangma se, keha pho nung business, nini business through se nung no rang ri nai hing khe, hing khe boro le nung no kma hing nai, nung no le salary hisab se ri nai hing khe brang pho keha system tongphi ou. Hing khe jang 25, jang 25 nini ka thanng ha hing khe nung silver club wo qualify ong nai. Arphuh khe nung 3% khe turnover ni nung thoi ya ha ni income nung no ri ya nai 3% khe ye. Lifetime abo nini. Hing khe je somoi yo nini single month wo jang 2.5 lakh, jang 2.5 lakh. Kal thanng ha mane gur, nung Gold Club wo souhnai, uchih 3% khe সর্বমোট dalao khe bsa mai nai, jang 3%, jang 3% khe 6% nung company thoi ya ha ni mai thanngphi nai. Hing khe uchih single month wo nung uchih jang 5 lakh, jang 5 lakh. Nung single month wo khe phi mai khe, nung no Platinum Club wo uchih 2% khe mai phi nai. Hing khe jang uchih nung jang 10 lakh, jang 10 lakh jodi yo point ka thanng hing khe, nung jang 10 lakh, jang 10 lakh ka thanng hing khe, nini Diamond Club wo uchih 2% khe mai nai. Turnover ni chung 10% khe joto tu shopping mall wo, joto tu mane sale thanngmo, ba nini tola ni brouh paimo, online joto brouh paimo, chung 10% khe mai nai. Chung boro khe tma ha, sudu online ya, offline pho tongnai. Offline khe brekhe tongnai hing khe, chini Tripura first te Agartala wo Big Bazar tong ou, ba City Life tong ou, ba Bazar India tong ou, matang rao tong ou, abo dei khe ye, abo dei khe keha chini showroom bazar ongphai nai, aboro joto tuk bazar ongmo, joto tuk mane sale thanngmo, abo ni prithibi ni pah zaga no ong nai, abo dei khe sudur chini ro Tripura moha ya pah zaga no ong nai. Pah zaga wo je shopping mall wo je shopping khemo joto suh brouh jara ID kroi rao pho pai thanngmo, abo ni turnover wo chung no 3% khe ye, company 10% khe ye chung no ri nai. Hing khe chung bsuh ni jora wo beton ong chini ong thanng nai, uaingsouh lamai ya ong nai. Are ba ye joto no uaingsouh ye ang kabo ou, bo video no kaham khe nai ye nang bchi la di. Thoi ya ha ni chung beton nang khe thanngmai ou, chung kuno sorkar kormochari khe nai nang ya. Asuh no aini video joto no ang kabo ou.